Kallas, palju õnne tänasest päevast siis 85. klassi teine koht. Kuidas sa oma esimest sõitu võib-olla kokku võtaksid? Stardis sa said päris hästi minema, vahepeal isegi tulid Travisele päris järele. Kuidas ise kommenteerid? Stardid olid tänasel päeval kõik olemad head, aga esimene sõit ma kaldusin natuke liiga välja ja Travis sai kohe mööda. Siis vahepeal ma ütlesin talle järgi, vahepeal tema läks ära eest ja siis sõit lõppes. Aga selles mõttes see teine start oli ju palju parem, sellepärast et alguses kohe sa läksid ju sõitu juhtima. Ja ma võitsin stardi, sain väga hästi minema ja teine ring Travis surus mind ära, aga alguses olin natuke järel, siis olin natuke maha ja olin teine. No eile, kui ma rääkisin sinu konkurentidega ja teiste 85. poistega, siis päris mitu korda käis sinu nimi läbi, et nemad peavad siin suurimaks konkurentiks. Kuidas sa kommenteerid seda? Ma ei tea, las kardavad. Kui me räägime Pärnu rajast, kuidas sulle Pärnu rada üldse meeldib? Päris hästi, et natuke isegi sobib mulle, aga ei ole kõige parem. Aga oled sa rohkem sellise, kas sulle meeldib rohkem selline kõvarada nagu on Pärnus või mõni liivane rada? Rohkem meeldib selline tihemetsa ja sellised liivasemad rajad. Aitäh ja palju õnne veel kord! Palju õnne!